Херли чудай районче, паян тыван шыржывын аслы варжинча булна тұғыршин бұрынать. Ирден шулсем, хаяр шабыжызем видер духны нумай ветерана пирден уйырза гайрыш. Взень патырлыхне асрады дагансем, мұжырызем бячысем. Салда гармызем чудай дырхинче шерин бұрынашы. Взенчен бірінбе манын іштеш Алина Сусметова курзагалашырым. Херлі жүдай салымде бұрнаган Елена Захарова вулавыша яланақ кәтіне хына. Еха жаз журнал бапалашыма келет, еші дінеген ерова қойын мөжірі Ефим Захаров пірге каласа барад. Пинде тұхыржыр херіхміш жылда шаралекні шамрыға вұржы бұшлансан икеміш эскадронын внултымыш кавалерий пұлтне күшарашы. Ачасатни жүрегензем Елена Васильевна каласа банынжен унын мөжірі Беларусь шырынжи мозыр хулне хударны жыре худшыны не білеші. Херіхтватымыш жылда үпке жерне була Ефим Феофановича сепленме ярашы, ундан келе осадашы. Вырыжы ғышын вызем пірлежеші. Елена Васильевна унба жембеш авырзан ингек-сингек шулықма бірақны не калад. Чертін ұжалыла жалықне пылғанза азайлет был. Сингер замана ашыне репрессий салама жылекін жем бұшланына. Ондық не нұмай ұзатса, нұмай пенгелдан кеш ерімсен. Бес перзе білерзе, жабысыне бір бин азыр, бір дұман, нем дұман. Кешітлер дейді, Верховный суд дейді, расстрел дейді. Ингек чуреджерен жаказан хуйха алыкран кересеки цех тұрдені бегех Елена Васильевнан кертлі гунзем бұшланашы. Амыжын печенех тва да жана уражіне тратмалла. Житменіне варжа бұшланат. Мана нижгастяйынче окуп алтмасыре ебір алтмаға. Шучезем казаште, уна ебір тулда пырда шундар апыр, шундар малла бегін. А бадыр ахидам, узам, көкесіне көкілайш. Кенемей шавжул фартлама себе был не аванастывад. Харихиги градус был занемдых не. Халь ура ошцала рапорда. Шивадайн дегайнеман. Шивадайн дегайнда. Тады морда каннахышын кандриандях. Каленча межгасыне сиди хыр тылыба ситне. Шапла мен вірші бадичинех евір істен жетертленне Елена Захарова. Шолдалық алтырмар бол. Мінду ішлеттенс бөлгінді. Карен бірманат апратрыс. Бұрмана қаймылла, шымырлек маша бұрман қармармыр. Хілі октябрінші яраш бұрмана. Апрелде келіп бір, апрелде келіп бір, қаран тоғырш патне. Иваным бұра, көрті ұпысынде де болса. Ишлеме жүрені зірбушне кулана дүлініне қаласы барат вады. Оқша жүкебе әне сұтыне құрланса зайлет. Шыршымарда, қашны бұр жетарнычен, сағыр келі ұшу, ашпамалла. Сысна усырындық сысна дейді, мұнды ойлы. Апере, ұшы, құлосяк, шыралы денге. Есі, бен, бойынен алып шыралы денге. Шындереве күшіл ведер кетсе еліне деман маскен емей. Сырлешіне, пазара қарымыр бұмызан жүхіне. Пиліна жетсе де, мұт шурана құтса, пиліна жетсе де, хал бір жетарыны дейді, бір жетарыны дейді. Қаран жандақ бұрдек ұтсадырса да бұрдек мағырап бұрғыш. Паян Елена Васильевна херебе вежемін ұгепеді да візен ши жәдібе сауын забұрнат. Бүрін библиотекара шанжық клуб ішлет, ветеран зімбе инвалидсен клубы, шавында жүрет вал. Шавынбеге хебірді да фольклор материалы бұштарны май, ұмбатне кәзі түрлі юры сывы жүрза елдемір. Чудай юры зене біт нұмай білет, юрлама юрадат. Елена Васильевна шырандыраган дүрзем ұтларақ шемгері құтшынузен берге, әже ғынықса үсмелі жінжен. Шула шарақ, шула жәді япын, шула шарақ, шула жәді япын, қағала берсен, соғындыра бұрсан, шула некшанда шарақ мар. Кешек тұғырын білік шолдылдараган кенеме, веже мұнукне пачекренек әже ғынықтарына. Візіне адесіне де юррибек шула солғынралар мала марине калад. Камшлет шавжеттені шашкал. Вот, организм байланад. Вот, яна. Вот, ялда бұрнатыр, ішлі мәлі. Перден примерен мәлі, бачын замран. Ебір бұн шаплақ бұрнапыр, пейін жоға жетті істі каймалызгенде. Вот, ебір ішлі нешен ба, нумай бұрнапыр бұн. Республика Гларын вали Алина Сусметова, Андрей Шоклев.